la couronne et le bonnet de nuit. Toi qui te dis mon camarade, devrais-je ici te rencontrer, bonnet ridicule et maussade. Le jour, peux-tu bien te montrer, si ce n'est au front de malade. Quel espoir te retient, sire? De l'indolence et paix emblème, te crois-tu chez ces fainéants qui te saignaient pour diadème? Va, le prince à qui j'appartiens, porte autrement que la couronne. Vois tout l'éclat qui m'environne, c'est de lui seul que je le tiens. Actif dans la paix, dans la guerre, ce roi ne se repose guère. S'il me permet quelque repos, c'est lorsque, des mains de la gloire, il prend le casque des héros ou le laurier de la victoire. Mais le bonnet, jusqu'à ce jour, vit-il jamais venir son tour? Pourquoi donc sortir de l'armoire? Crois-moi, si tu crains les railleurs, à la cour grand en est le nombre. Crois-moi, rentre au plus tôt dans l'ombre. Où va chercher fortune ailleurs? C'est ici que je dois l'attendre, répond humblement le bonnet. Et je puis vous le prouver net, si vous consentez à m'entendre. Partout où le trône est placé, de droit vous vous dites admise. Eh bien, moi, je me crois de mise, partout où le lit est dressé. En est-il en cette demeure? Nature perd-elle ses droits? Ou, par bonheur, les yeux des rois seraient-ils ouverts à tout eux? Quand vient minuit, nous le voyons, votre noble poil est chagrin, et l'on dirait que quelque épine les tourmente sous vos rayons. Mon règne alors succède au vôtre, le front de toute majesté qui veut dormir en liberté doit être coiffé comme un autre. Et puis, mais soit dit entre nous, n'est-il pas d'autres soins plus doux qui font quitter la compagnie et l'habit de cérémonie? À moi la nuit, à vous le jour. Ouais, bien que votre orgueil en gronde, mon crédit, même ici, se fonde sur les premiers besoins du monde, sur le sommeil et sur l'amour.